So good morning mga kotsera. So it's Saturday, almost 6 a.m. So anda kami ara na Lampinigan Island. And we're gonna ride the new Pascrap in Zamboanga City. Ang Pascat, ayan. Pero going Batangas, oh. Going Batangas. Okay na, tara. Samahan nyo kami pumunta sa Lampinigan Island. It is located at Basilan, particularly in Isabela. Okay, so tara na. At ito, nakasampa na kami sa Pascat. Guys, naiwan kami ng barko doon sa Montenegro. Pero dito na kami sumakay ngayon sa Pascat. 6 a.m. yung kanila schedule na biyahe. So yung kinuha namin ticket is economy kasi nagbaba sila ng price, 'di ba? Last time nalala natin na nag-cancel yung biyahe kasi mahal. Nagbaba sila ng price. So mayroon sa economy 122 pesos. Ito yung mga magaganda nating mga ticketer, okay? Sa Supercat. And makita niyo yung sunshine. Yan. Dito na mga kasama ko. Kamusta ang makeup for 24 hours? Stress. Okay, tara, samahan nyo kami para pumunta sa Lampinigan Island. So, it's 6 a.m. in the morning. Makita nyo yung sunrise rather. Sunset ako ng sunset. Sunrise pala, yan. At ito yung itsura ng Pascat. Ayan. Ang pupogi nung sa matamaan ng araw. So, 6 a.m. alis na kami. Get na kami sa Pascat. Oh? Pascat siya. Pascat. Meow, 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 meow. Ayan. So, ito yung itsura niya. Sa Pascat. Okay. Guys, good morning. Going to Lampinigan Island kasama mga laagan. Ayan. Okay. So, see you Lampinigan. Sakay namin Pascat pero hindi siya pusa. Okay? Barko siya. La Pachera yo de Zamboanga, Benesigi tu venema ronda. Desde el como hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesigi tu venema ronda. Desde el como hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Pene pa siya kita, no mayat espera. En ready ya temprano sale todo na casa. Hinay-hinay lang, necesita enjoy lang. Ang masaya ang prioridad debe relax lang. Necesita kompleto, favor no olvida. Invita todo, pagkada vene lang ella. Pues kaya gusto, donde pueda descansar. Vale ready ya, principio ya kita camina. Tukata el canción, lenguaje steady aton. Canciones ya bacano, firmes en el corazón. So, ayan guys, no, nakarating na kami sa terminal ng Port of Isabela, Basilan. So, exactly 1 hour and 20 minutes from departure to arrival, including the docking dito sa Isabela. 1 hour and 20 minutes. So, na-observe ko, they have their own terminal here. So, dati semento yan, yung mga iba pala. Good. Ito sa kanila, meron talaga may rampa talaga na lagay para sa passenger and also para sa mga Ro-Ro vehicle. Okay? So tara na, punta na tayo Lampinigan. Sinti al viento de mar, hasta el tiempo bueno para problemas sa bar. Ulabos kaya kita sa puso comida para lipas sa kita ng monte arriba. Fresco el viento y vale día ton lista. La cochera yo necesita man enjoy también kita. La cochera yo de Zamboanga, Benesigi tu venema ronda. Mar, Hairul. Hi sir, good morning. Good morning. Good morning. Si Sir Hairula. Katormente yung pan. Ayun, hindi pa ka natin na Lampinigan. Tara, Sir Mau. Thank you for assisting us. Okay. La Pachera yo de Zamboanga, Benesigi tu venema ronda. Desde el como hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Del cochero yo de Zamboanga, Benesigi tu venema ronda. Desde el como hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. Pene pa siya kita, no mayat espera. En ready ya temprano sale todo na casa.
Hinay-hinay lang, necesita enjoy lang. Ang masediyan prioridad debe relax lang. Necesita kompleto, favor no olvida. Invita todo, pagkada bene lang kaya. Pues kaya gusto, onde pueda descansar. Vale ready ya, principio ya kita camina. Tocate al canción, lenguaje steady aton. Canciones ya bacano, firmes en el corazón. Pantambay cerca del mar, sin ti al viento de mar. Gaste el tiempo bueno para problemas a par. Una búsqueda kita sa puso comida. Para lipas se quita ng monte arriba. Fresco el viento y vale di atong lista. La cochera yo, necesita man enjoy también kita. La cochera yo de Zamboanga. Ven sigue tu venema en ronda. Desde Licomo hasta Limpapas, de mi ciudad, Zamboanga hermosa. So guys, at exactly 25 minutes, nakarating na tayo sa Lampinigan Island. So hindi pala 40 minutes, 25 minutes lang. So ayan, natatanaw na natin ang Lampinigan Island. So excited to swim and to discover this island. Mara formation, nakita natin. Wow! So tara, Lampinigan na tayo. Imbale el agua guys. Shit. So, this is Lampinigan Island. Grabe, bye-bye! Uwi na sila. Grabe guys, ang ganda ng Lampinigan. Look at the sun. Pinong-pino. Ang ganda. Then we have the rock formation. At saka, meron nagbi-victorial din doon. So, come on! Let's discover this island. Ang Lampinigan Island. You make my day complete with every smile, with every beat. In your arms I find my peace. With you my world is so sweet. Times late under the moon, and I thank God I'm breathing. And I pray don't take me soon, 'cause I am here for a reason. Sometimes in my tears I drown, but I never let it get me down. So when negativity surrounds, I know someday it'll all turn around because of And makikita nyo, couples dating din sila oh. I've been praying Ayan, ang friends natin. At saka yun, photographer nila oh, yung photographer. Okay. So, yun, makita nyo, kami na dito sa isla oh. Hey! Yan lang yung mga effort ko, yung third wheel ka, pero photographer ka, oh, di ba? Anong feeling? Yung sinama ka para maging photographer lang. Ayan. Picture sa'yo. So pinagandaan kami ni Sir Idol na pamilya. Ang crabs. Crabs. Ito, fresh na fresh lang. Kanina lang talaga to. Dahil sauce. Tara, it's chow time na. Sometimes in my tears I drown.
So, ayan, nakita nyo na kung gaano kaganda ang Lambigan Island. Air Dunan, nakikita nyo kung gaano kaganda ang tubig. Ano pang hinihintay nyo? Tara na, kumikita tayo sa Lambigan Island. For more information, yan playa ulit number para makapunta kayo dito lang sa Lambigan Island. Thanks for watching. Bye-bye!